Ok. Chaw a g'uiˬ paˇ paw sha meh sha ve teˇ hpaˍ ve miˬguiˬ lo mvuhˇ hpeꞈ hpawˇ yaˇ k'awꞈ toˇ leh awˬ g'aˇ ca yuˬ tuˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ mvuhˇ nyi mvuhˇ nyi k'ai baˬ loꞈ a te leh, oˇ nyi ma haꞈ jaˇ law. Nyi ma haꞈ jaˇ. Daꞈ jaˇ. Very beautiful sunset. Very beautiful evening, everybody. Mvuhˇ hpeuꞈ hpfuhˇ nehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ hpfuhˇ nehˬ awˬ viˉ awˬ na awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ, ngawˬ mvuhˇ nyi g'euˆ daꞈ jaˇ co lo ngawˬ laꞈ ngawˬ nehˬ, ngawˬ g'a daꞈ ve. Yaꞈ k'aw ca tuˬ awˬ g'aˇ ca yuˬ nehˬ, miˬguiˬ uiˍ jaˇ law ngawˬ mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ai ve. Ngaˬ k'o teˇ hpaˍ miˬguiˬ chaw hui hui yuˬ baˬ laˬ ve law ngawˬ a ceh ceh ve maˇ heˆ. A g'uiˬ paˇ-oˬ, hk'aw hk'e ma k'o nawˬ ve miˬguiˬ teˇ chi suhˍ laiˉ laˇ. Teˇ chi suhˍ laiˉ hpaˇ laˇ nawˬ ve miˬguiˬ chi. K'awˇ la leh e. A lo, a lo k'awˇ la leh leˇ iˍ jaˇ law lehˬ. K'awˇ la leh leˇ iˍ jaˇ law lehˬ. Ngawˬ yiˇ neh ma lo teˇ pa le cawˬ chehˇ a g'uiˬ paˇ nawˬ ve. Ngawˬ chaw le awˬ jaˇ lo le cawˬ chehˇ. Chaw ngawˬ law chaw teˇ pa le cawˬ chehˇ a. Ngawˬ, ngawˬ. A zuhˇ a nyi mvuhˇ miˬ a te leh cawˬ chehˇ lo zuhˇ. Zuhˇ leh a g'uiˬ paˇ leh zuhˇ leh yehˇ te heˆ leh a nyi yehˇ te heˆ leh. Zuhˇ liˇ cawˬ chehˇ lo. Ngaˬ hui Florida ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ paˇ ve suhˆ ceh ceh ngeuˍ mvuhˇ miˬ leh baw baw buiˇ buiˇ la awˬ moˍ paˍ tcuhˇ buiˇ buiˇ, paˍ tcuhˇ buiˇ buiˇ cawˬ la. Awˬ meh a hpaˇ meh leh hk'aˬ leh k'oˆ naꞈ kaˇ shiˍ. Miˬ tawˍ kuiˬ te leh, venˇ te venˇ keh hk'aw pui hk'aw hk'oˆ a cawˬ. Paˍ tcuhˇ buiˇ buiˇ awˬ mui buiˇ buiˇ. Awˬ htaꞈ te leh awˬ mui buiˇ buiˇ. If anybody know the name, let me know what do they call. Awˬ mui buiˇ buiˇ. Laˇ huˍ vaˬ kuiˬ hk'aw ha hpaˇ k'o ngaˬ chaw meh k'a kehꞈ che hpuˇ a ve. Laˇ huˍ naˆ hkawˇ Laˇ huˍ vaˬ kuiˬ hk'aw ha hpaˇ k'o ngaˬ chaw awˬ mui hk'aˬ te leh cawˬ la hk'aˬ te leh yeˬ g'a leh maˇ naˆ maˇ shiˍ. What do they call in English? Let me know, all my friends. A g'uiˬ hpaˇ paw sha cawˬ lo g'a, ca g'a hk'aw kiˬ shaˍ ceh, awˬ hkawˇ hk'aw lo. Aꞈ kaˉ leh ve, aꞈ kaˉ maˇ jaˇ, aꞈ kaˉ leh ve, aꞈ kaˉ maˇ leh tehꞈ. A lo ngaˇ awˬ tawˇ leh awˬ caˇ chehˇ leh chi ve lehˬ. Oˇ ve, aꞈ kaˉ hk'aˬ leh leh, a nyi tawˇ ve hk'a leh ciˇ ciˇ shu sha shu sha chu aꞈ kaˉ hk'aˬ awˬ dawˇ dawˇ te la hk'aˬ. Chi aꞈ kaˉ g'aw yaˇ maˇ tawˇ le ce. Ngaˇ awˬ caˇ ceˇ. Feeding fishes. Feeding. Maˇ shiˍ mvuhˇ kaˉ yaˇ maˇ tawˇ na maˇ shiˍ. Mvuhˇ liˇ hk'e maˇ mvuhˇ maˇ hpehꞈ. A pehˇ a pehˇ hk'a pehˇ law. A pehˇ nyi a leh hk'e ha leh na hk'e te chehˇ tehꞈ. Peꞈ htuꞈ peꞈ htuꞈ k'oˆ gaˇ, pehˇ htuꞈ k'oˆ gaˇ k'o. Geh g'aw lawˇ meˍ vaˬ chehˇ meˍ. Awˬ hk'aw. A g'iˇ nawˬ nyi a hk'aw hk'a te yuˇ laˬ yaˇ miˇ teˇ nyi ve. Mehˉ te htaꞈ leh ngaˬ hk'e awˬ taˍ ve ngaˇ geh maw g'aw keꞈ ca g'aw taˍ maˇ g'aˇ awˬ ceuˬ hk'e. Hk'a pehꞈ leh leh. Hk'e te hk'a yiˍ yaˇ na vaˇ vaˇ ca te luˇ yuˬ A htoꞈ ma le mehˉ htaꞈ. Ngaˇ mawˬ ve yuˬ tawˉ ngaw hehꞈ geh htaˇ. Geh htaˇ. Geh htaˇ teˇ lawˇ dawˬ pehˍ law nawˬ haꞈ. Teˇ lawˇ beuꞈ pehˍ ha law. Faˆ htawˆ cawˇ, faˆ htawˆ. Squirrel, กระรอก, faˆ htawˆ. Faˆ htawˆ cawˬ vaˆ hkawˇ, ha hkawˇ jaˇ lo, k'aˇ caˇ chehˇ lo, faˆ htawˆ keh cawˬ lo meh. Faˆ htawˆ keh g'a hkawˇ jaˇ nawˬ g'a awˬ ca caˇ la ve hkawˇ. Co ngaˬ faˆ htawˆ, faˆ htawˆ na co suhˆ k'aˉ nawˬ haw. Faˉ htawˆ. Mvuhˇ nyi k'ai la, mvuhˇ nyi hk'aw ba loꞈ la. A viˉ ehˉ htawˇ, paw sha meh sha ve miˬguiˬ iˍ jaˇ lawˬ. Miˬguiˬ uiˍ jaˇ co tehꞈ. Miˬguiˬ uiˍ jaˇ. Ha k'awˇ caˇ kehˬ caˇ maˇ peuˬ lawˬ lawˬ ve. Miˬguiˬ chaꞈ hui hui vuiˬ baˬ ve law. Mvuhˇ cha cha daꞈ jaˇ lawˬ, mvuhˇ cha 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 daꞈ jaˇ lawˬ. Very sunny day, over 70 degree here, Florida. Florida lo 70 degree hpaˇ lawˬ meh yaˇ nyi. Daꞈ jaˇ. Florida lo very beautiful.